kiriworo sino hamya ang ono thona kiriwo sing horor thon purbo apro kiriwo thona puno dai mutri khaya thangpuno sing kirti ma thoa nogo o klanya kirjagai ma thoda sang atkinyo nortangi thona kiri nogo ba nog hayan bagai sinog oro kijimiji anwagni thona kiro mutai nok tu tong norok omno karine yang bon phung phado mo heroksi yang phung phajiga nawo mo bonong busa khorok tamang kha ma ke ma tongmani borok taw ati season kam boises mo tai nok tu tong keri tai sin nok mo hai mon bade tai nok keri mo sung sinana agi tong puru sung bo bai tong mani ingke bo tikan kai bo sung yakar klangka bin nogo sung tong ma tong ta bo sin nok bo keri ingke nong kagos potro thik de tong bai sin kagos kai tong mane u baksa document keri sukta ko ration card ok keri mo hai rong no hota tang khailia khlaimna ni samoyo sung at kaisa u sini rang puisa rok keri blanka bu khaipur bo sung khai marulia jora keri baga mo heng ta ke khajan takte buksong jora somimoti chini kagos potro khlaimar gyang ke bo khonek bezal tongo buiman puru manja buisan puru sani minja buijamar puru rui manja ke tai bad baki rok do baksa nok man ba khe sarkar ni aga somoyo borok rui manja tang gangke somimoti borok kagos khlaili an bagai ration card rok ke chini borok kwbang ma sarkar na musungoi tongo sarkar ni facility haibano borok no rui manja kagos potro khayen bagai saknang jagya kagos potro je khaye rok somimoti khlaidi onek subidar mannai oborok no gangke sing pal khe chubaoine bono nok tangeri nan chara tai kuno lama korei obsa khorok tam ganang mu phonjak se ko o id basi kasai tongo yang phung phele mo yang phonja ikro phonja ikro krikha i kabo bo yang ni bo omo hakisi kasa beraja ko mo bo ombasi kasari tono yang mo kasari tono wa bo yang bo tongti sakang ke borok bisi sajagal ikowo srai khortam yang tu balya nongni noro hojgo thunan kiri da se bosa khortam kiri phau tai ta haini cha ma thunai blase noksi kiri hangkai bolong bu phangtani phana tam mutisa karakhe mo ba bu furjan klai nor sai manglak blasa khaina pa khaime ya jeng buini kamse khaisa hangkai tai ta haini somoi bo koroi tangna phabo rang paisa bo koroi rang paisa sabai bo jeng khaime ya buini kamse khaisa an klai hangkai deleno ajibo maya salose chini mairong pai janai si mairong pai janai na ore sangka koroi mairong se keji 40 taka jeng sabong kam khai mano 400 rok 500 rok mairong 10 keji paini thakang kai se 400 jeng butu si rang sabai jeng butu hai nok tangna sa iko khadi tangmo maya ta umnislai bufangni wata ne bufangni chaita wa bufangtani phano tilpar singpan tongma sable moba upurjani obo kalai bai no yang phagre do modon norok da sakpani jibon thangka osra tabu ba onko asik dorop siko asik tor dorop siko mo bufurjani horot thui tong pro da grum sakalai nei nijin saga phobjak thibai norke bahika se bukha tori tongra bosa khorkam thi sung bo sera rok ni bagai por sono rok khaima bagai rang puisa rok aji sugui me an bagai sung somai keri bagai tisai me ata norok borok bo mak tam hostel rok ro hojak ka chera rok ni bagai rang khros rok pai dong kai hon bagai sung bo gui me ata kam khibi khai me rota asol ke keda kiri saga de nogo tongnan nor bukha bota bom muktir je thang emni kirma to tongono sin bo one kiritu tifa ma tong sung tam khani batai phobjagi thikile thike ba ma thijinai sung sin bu sabu tui tui no sung ma thijinai ma haing sinai ta chong haing sa bufang tola tongma pha sabla samba sung tai sini suba mung sukri khang ka ba sung tai khai male ha ta chong khanya ba ke khazan takte buksong bigra mane abo sunglai salai abo phonongnani moton ja je korei bon siu haji tabo khungang ke do onek bezal 3 jona busa pusilaini borok chalaini go parawo tui bu manthoge borok tui si pai manunglayo tui manthoge ta sing obo harbong mado para ta sing ang norok no phunukmani omon se sigang kasang video rekha tui mannge oron borok no tui khongna tang kaujagani
প্রায় অনেক ওর কইলো কাই ফাইয়া মোটর কত কত কাইকে জিমজি ফাইনি হারুঙ্গ 10 থেকে 15 মিনিট নাঙ্গো হিমি থানানি আবো তুই চরম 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 হাইন তুই একদম হামিয়া আবনো সে বরক সেগি নংলাই আবো जों नंगिया आंनि जेबो नंगिया आं अरन तुइनो नंगिया कारण तां कांका अरन तुइ उसुं खाइलगो मान्या दा तुइ आबो हाय खाइलगो मान तुइनता मुसु हिमै थाङै या पाइरगो तरक माने आतुइ वाति भाइने जमoi तरक माने आतुइ या बाहायति यजगानि अबनन बरक मानंगो नर फिल्टर यूज तखाय sini filar pango dere changta sungagi je u sarkar kaisa riri mana abo nostong thangka paibu maya ba दाबो डाइरेक्ट मानंगो ni direct manu abo bola no sung aisu rogo ko pal ke basa basi je sekang basai manai bos manu ni sing tisai rogo mana khalai ta tiro aisu rogo ma thanglai yo horni kai pungai kan ti kran thang ka parasudi sing ti ma khoglai kai oboni bagai sing aisu rogo ma khoglai ta ti kri bla shot tai bani ti rok se abo bani ti yor jomo khaise sung abo no sung ma kalayo ban bo pukur ti ru pura rumusi sakara go pura korok tongo engo dugan rogni phaimani sorok rogni phaimani tiro tiro khasai tongmana abo se ayo jamogoi filter haingi singa bono sung ma tong tabuk manam salam bono yong puru rok tongo abo sung khuri mana kono sini tai kono sambab kuri aro ama haita tibo man to yang kai dukana bo mok kuri hingka ban kaisa tong chikon sasa abo ran thanga kai sung tabuk satung samai ke ti kring thangnai onek kerasi bose lai tong ta sinorong boro ama hai Anu ham yang itu ha noro ano kisah masa subadi norok subak hai bang belai hamza kata nono non karman bisa nana kargo no kungsa subai rep tang itu hangkai ba anong na ham bayar naita lukurok norok bonuk banya ang ama hake soli chongoni kerasi khai ani sarai khonai mak tham tong bai ang borno lekha paro ri chong bai ang no hurok tang maya ani nok rok lei ko tabuk mo bo sakal phaikan ka bai si thangle ka ang le tongna sa ja tongla lukurok nor ano subai ma kha ba je subai ma mani kisamisa subala jadi lukurok asungnan thani kha norna hamai mariui an khabe khobai ke koi sajabo lukurok khairmo tong kha ba ana kisa suba jadi ke khazan takte buksong ang bong niaro u tui ni problem ungkha ne tui manung liya pai si manung tong siwa o jaka one harung kusuk abai nani ringjagi phaimani si engkang borok ni nok nukha emon si bong nok kirma singsa ang nok no phunu kana bele nok do nukha omai ke tali thebui nok rok no u sung bufang hasing rogo wafikai diba abono kanya bagi sing ha pomru ni kesari ton diba iya ba kise kesari ton jak nok pomru kesari ton mani sabo tabo omon nor kha u hadul no de ron nor rikha or nok burung saklai sinai oba he mokol buskang nugo nang borok ni o tongma sama rok no borom kagos potro kori phano sing je suknai rok kisi misa ruoi phano pa pilar pai ne bor basa ke pan tong thung hne sang oborok no ma phunuk mani gi borok bo gosikha borok norok suba khangi sajaknai borok ni account tongo non account samni yang phasidi yang phadi account nin tong an tongo ani mungunya kari jakan tam montu debrma ninke bala de berma bala de borma je nong charai bung de kisi sabage ni bung tama Aisyah. Ha? Aisyah. Aisha ninke Sumen sumen de borma ninke Ananda Debruma. Ananda de borma norok pokla se pori tangba Wana. ningwana ninke Class 5. ninke Class 7. class 7 o charai ro angke borok no tam ma hai o charai ro no se bela ki khai kubo o nok bufurjan kalai bai thang bufurjan chepjagi ma thei dara ka ge ni bufurjan ma kablai o khu wan ma singsa bong nogo habina kingke nang tos tong rok lak baksa gangke o pomri ton man bagai abon bagai sang obo bukhayok mani bagai o charai khorok tam tongon bagai se ang nong nong ma phunuk mani niya ka phunuk la khamo borok ni sime ke do seleni bagin borok ni hake tongo on jaga phun borok tangna thang na yang phunuk la khamo o charai khorok tam tongon bagai belaichen kirma singsangi tongkhabo dati khlai nok tangai borok no sep jaga tonani nangai tongkha ge tinin baga sangla sinai jotron hambai